Achraf Mujib, e bídiyo ziín dekíya, iín dekíya na bái, añáttun sukor faní goi dhairek. Hás gorí tottú keén lage, itaráre ki modot goillé gom óibo, sóab óibo, ar itaráre modot nogoillé ki óibo de? Engán ki onora hoón na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár adoror báiyain, zuún niki e bídiyo gán dekón, onora fottí ek báiyor hañsé, fottí ek báiyor hañsé foóñsai donnán onorar zimmadari. Hás gorí añárar mastor Nur Kamal báiye ekkán sual goijjé, incállah aññí zuab dir, onorá yó fúniyon. Ar zodi gollot óile, ar zodi gom laile, onora koment gorí zanai diban. Hás gorí mastor Nur Kamal bái, one hoiyón de yián, añáttu bídiyo gán dekí becá bicí ocánti laiggé, becá bicí ocánti laiggé, aññí añár báiyaindóre aññí hoói nofarir. Hás gorí ó añár adoror báiyain, ó añár adoror bái, hás gorí e manúic únore, zuún niki eçé tokollif far, zuún niki háiballa bát nái, findíballa hoor nái, táiballa zaga nái, endilla báiyaindóre modot gorón, onottú don añáttun, ziín niki añár adoror báiyain zuún bídiyo dekér, bekkúnollái fóros bone. E hotállai, ó añár adoror bái, aññí onoráttu hás zur gorí rikuwes gorír, onottú yó rikuwes gorír, zeéne faro, éene mozlum maa bóin báiyain ziín niki duk far, íinoré one incállah zorur modot goríba bóli aññí ummid gorír. Cúkuriya. Eçé mone eskul gánor mazé manúic ziín dehór eçé hom mazé 300 uore, hás gorí yián óilde Feranfuror eskul. Te e zahagánor mazé Feranfuror manúic ziín asé híinottún already háballa nái. Éçe ottú 300 manúic fori táikke zodi kile, e manúic gún hána, hoó, soó, iín hoçé Allah bazi ki no zane, hétollai mui yián hoitó somodde, onora e zahagánor modde Feranfuror manúic hoçé hoçé asé, ítarar loi kontak gorí, ere hon añár lombor de no zaibo bái, yián kiyólla añár lombor modde añáre bicí kol goré de, hétolla aññí hono kol tulí no fari. Onora e zahagánor modde ze zontú faro entú musáhada foóñso ar modot goró, añár torfóttu yián rikuwes. Hodún manúic aijja hoçé hái no fare de bazi, hás gorí sobse age Arkanor bútore ziín niki manúic asé, ítarallá bekkúnollá dua, hás dua goríballá onorare rikuwes bái. Ó añár adoror báiyain, aziya gairot goré de hotá, aziya gairot goré de hotá, aziya thaim íba, aziya soó, aziya eggúa mozlumor sogór faní fuñsíballá keén gorér, hone gorér, onorá laif bídiyo dekór, onorá soó, aziya duiyán hát no táki baade dóni, aziya mozlum maa bóinaindóre sogór faní fuñsíballá aziya niyot goijjé de yíanollá yó Allaye íbar niyotoré kobul gorók. Ó añár adoror báiyain, ó añár adoror dósol, ó añár adoror baf báiyain, onorár hañsé hás zur gorí hoóidde, aziya honó aziya añára háibolla hoóidde noó, ó añár adoror báiyain, aziya añára háibolla noó. Zuún niki ze zagat asó, Saudi Arob, Malaysia, Australia, Canada, Dubai, Bangladec, India, ze honó decór mazé añár bídiyo dekón, ó añár adoror báiyain ré, tuáñra hás gorí zuún aziya hái no farér, loi no farér, Feranfuror iskulor mazé, ó báiyain, añára tó goríbar kissú nái, añára Allar hañsé dua gorír, onorá yó dua goró. Ó añár adoror báiyain, onorá hás gorí fañs októ nomás fori, onorá ítarallá dua goró, onorá ítararé zeddúr faro eddúr hélep goró, zeéne faro éne hélep goró. Onorá zodi hélep gorí no faillé yó, añár adoror báiyain, ó añár adoror tukuçol, onorá zodi hélep gorí no faro de óile yó, omaz kom bídiyo gán céar gorí, hélep gorí fare de endilla uggúa báiyaindor hañsé e bídiyo gán onorá foóñsai diba bóli aññí acá gorír. Ó añár adoror báiyain, onorá zeéne faro, zeéngorí faro, ziín niki mozlum maa bóinain, aziya háito bát nái, fintó hoor nái, neçibálla caça nái, aziya eén thaimor mazé zodi onorá zodi ek thiañ zodi modot goijjó de óile, Allah pak Robbul Izzote 1 kurul thiañ bak diyé de endilla gorí kobul goríbo. Aziya onorá zorur modot goríba bóli aññí acá gorír. Kiyólla yián hoilé, aziya zodi one yó modot no goillé, aññí yó modot no goillé, areggúa zodi honó báiyainde modot no goillé, aziya Allar hácoror kiyamotor maçór din añára Allar dórattú basi no fariyum. Ó añár adoror báiyain, aziya añára bildingot gúm zair, esit gúm zair, aziya soó, roide furer, zore bizer, búkke morer, aijja findí no farir, biyostot táker, aziya bídiyo gán dekí sogór faní raái no farir. Ó añár adoror báiyain, onorá zeéne faro éne éçe mozlum ókkol ziín niki Feranfuror mazé zuún niki añár báiyain asé, zuúne sáhara diyé, únoré Allar hañsé behentá cúkuriya, ar dilor sáte dua únollái. Ar zuún báiyainde onorá zeddúr faro, aziya ehón añárar kontek nombor no dir, aziya ehón añára onoráttu añára modot no kúzir, onorá Please, eçe zuún niki duk far, hái no farer, loi no farer, findí no farer, endilla mozlum ókkolore, siñor ókkolore, etim ókkolore, miskin ókkolore, onora zodi aijja modot gorí faijjó de óile, kiyamotor din onora inor suabor zoriya onorattú jonnot faibálla beci kissú gorá no foribó. Ó añár adoror báiyain, ó añár adoror Ruáingga koum ól, ó añár adoror Ruáingga lidar ól, ó baf bái ókkol, onora añár hotágin fúni video an ziyada se ziyada share goró, becittú beci share goró, like goró, comment goró. Keén onora zodi aijja zodi share gorí oinno uggúa báiyor hañsé zodi foóñsai diyó, ítara zodi mozlum ókkolore zodi modot goijjé de óile, incállah onora duniyair mazé yó kamiyabi, ahérator mazé yó kamiyabi, guarantee ke sáñt onora help goríba bóli aññí ummid gorír. Hás gorí cúkuriya onore, macállah, aijja asé ei koumore ei message gán dódde yián dekí ene koum beci ettefak óibo onor abas yián dekí enore. Ar